Mae yna tua 150 o dafarnau ar Ynys Môn, ond dim ond un ohonyn nhw sy'n cael y fraint o fod yn Tafarn y Mis ar y tro. A mae'r sioffeur nesaf yma yn gwybod yn union lle i fynd â fi. Edward! Mae Pentraeth tua 5 milltir i'r gogledd o'r llewn o Fiwmaris ar lannau Afon Nodwydd. Ac mae'n eistedd uwchben bai Traeth Coch. Pentraeth, mae'r cliw yn yr enw. Croeso i'n Tafarn y Mis, y Pant yn Ams, Pentraeth. Maen nhw'n dweud bod Charles Dickens wedi aros yn y Pant yn Arms yn 1859. Gwnawn ni weld pwy sy'n heno, dim un Scrooge gobeithio. Ed, landlord y Panton. Esmyn ti'n bod yma i ddechrau? 12 mlynedd wan. Oedd ti wedi rhedeg tafarn o blaen? O, o'n i'n Tafarn y Bont yn Borth am 2 flynedd cyn fama. So, yeah. A sut mae pethau wedi bod yn mynd fan hyn? Mae'n gret, da ni digon brysur yn ha. Gael crowd bach neis yma. Gwneud tîm da'n gweithio yma. Ie, mae'n gret. Pa fath o bethau byddwch chi'n dweud sy'n gwneud y Pant yn Arms yn arbennig? Ein croeso ni, ein cwrw da, pizzas, ein bwyd, cinio di sil. Ia, pob dim, really. Dwi wedi gweld cymaint o geir yn pasio fan hyn. Mae'n siŵr bod lot o bobl yn... Mae'n un o'r tafarn yna lle chi'n pasio a meddwl, o, rai fi alw mewn am beint weithiau a maen nhw'n cael croeso da pan maen nhw yn. De, pob tro. Doedd Elton John methu bod yma heno, ond rhwng ffordd hyn, Malcolm Innes yw'r boi. Alison, ti yw cadeirydd clwb pêl-droed Pentraeth. Felly, pa mor bwysig ydych ti'n dweud ydy'r Pant yn Arms i'r clwb? Mae Ed yn noddi ni, so mae enw ar y cefn y glysa. Da ni'n dod yma o bob gem cartra. Achos pentre bach ydy Pentraeth a dim ond un tafarn sy'n yma, felly heb y Pant yn Arms, lle fyddai'r clwb yn mynd? Os o gynnu ni ddim byd na so rai ni'n cwcio yn y clwb i bawb. Ond na, mae o'n good crack yma. Connor, wyt ti'n vice-captain ar clwb pêl-droed Pentraeth? Sut mae'n mynd tymor yma i ddechrau? Mae'n mynd yn well na season dwytha, definitely. Pa gyngred ych chi? Pa gyngred ych chi? 5. Allan o... Wel, 5 allan o 5, so da ni'n gwylod, ond da ni dal yn gael hwyl am allan. A geth ti hefyd yn chwarae i clwb pêl-droed Pentraeth, a beth sy'n well ti chwarae i'r clwb neu dofyn un am cwbl o beint? Fi'n licio ddau. Ie. A mae Ed yn rhoi lot o gymorth i'r clwb, so lle fysa'r clwb heb y gymorth mae Ed a'r Pant yn Arms yn rhoi i chi? O, la byd. Mae bob tro'n rhaid pizzas i ni am ffri ar ôl games o bob dim. A da ni'n cael Pant yn Ears discount ar peint o bob dim. Win or lose on the booze? Win or lose on the booze, bob tro. Dwi wedi bod yn gweithio yma on ag off am fatha 10 blynedd. Rai bod ti'n licio'r lle? Dwi'n rili hoffi gweithio yma, mae'n rili dda. Mae yna fatha family feel amdano lle. Dwi wedi bod yn gweithio yn lot o llefydd eraill, ond dwi'n rili hoffi dod nôl i fama. Mae'n fatha just yn comforting ag yn neis. Signo diesel dylan o Sir Gary Ynys Môn. Mae o'n teip o tŷ tafarn lle fyddwch chi gerad i fewn ar y swenar a fyddwch chi gael peint efo rhywun. Mae pawb o wahanol yma a mae pawb yn neud efo'i gilydd yma. Mae cwrw dda, mae bwyd yn ofnadwy o dda, cyn y dysil, briliant yma. Boes y loris, el brenin ar y sef. Gyda bach o lyg fyddai ar y trwc tan fyddai yn fy medd. A dyma pan mynd ni yma heno i wobrwyo Tafarn y Mis heno Esbydrec i'r Pant yn Arms Pentraeth! Flat i'r mat. Yn y Pant yn Arms Pentraeth!